Чамгы дипке алдар адын диңмиреткен, чүс-чүс аңгы арат чонну кайгадып каан самбо, дзюдо, хостуг хүреш мөгелери Сүт-Хөлүнүң эккер эрес оолдары-дыр. Саян сыны харап турда, Саян Ондар октап турда, Таңды-Тыва мөге оглу Таңма базар эзирлейн. Европаның 2015, 2016, 2017 чылдарда алдын медальдың эдилекчизи, 2017 чылда Россияның бирги чери дээш хүлер медальдың эдилекчизи, самбо болгаш дзюдо хүрештерге делегейниң спорт мастери Ондар Саян. Дээрге ушкан хартыга дег, дуур сыны шиилбий соккан, диңмиредир дөңмек часкап, дүргектелдир онаан октаар сүрлүг мөге Начын Монгуш, Европаның 2019 чылда алдын медалының эдилекчизи, 2021 чылда Россияның мөңгүн медалының эдилекчизи, 2021 чылда Европаның мөңгүн медалының эдилекчизи, хостуг хүрешке делегейниң спорт мастери Монгуш Начын. Бөгүнгү байырлалдың маадырлары база чаңгыс чер чурттугларывыс, хүндүлүг мөге дуңмаларывыс, шынап-ла Тываның төвүзүнге алдын үжүктер-биле бижиттинер спортчу чедиишкиннериңер бедик деткиижинге чедип, чаныш-сыныш чок чүткүл-соруу, дүн-хүн чок белеткелдери, быжыг тура-соруу, кызыл дери-биле боттары чедип алганын бо хүн онзалап демдеглеп, өөрүп чоргаарланып, изиг байырывысты чедирип тур бис. Эки хүннүң мендизи-биле, эргим сүт-хөлчүлеривис, эргим Сүт-Хөл кожууннуң күдээлери, кенээттери база чалаттырган аалчылар. Бөгүн болза бо 10 айның таптыг-ла тостуг хүнүнде, кончуг чараш аяс хүнде болза, бистиң Сүт-Хөл кожуунувусту, Тыва Республикавысты, Россия Федерациязын база бүдүн делегейде янзы-бүрү хевистер кырынга боттарының дидим хүрежи-биле бадыткап, Тываның адын алдаржыдып, төрээн кожууннуң, Сүт-Хөлүнүң адын алдаржыдып чоруур чемпион оолдарывысты бөгүн мынчаар чонувустуң шупту, кожууннуң чонунуң болза деми-биле демнешкен белектерин бөгүн сунар шак мындыг байырлалды, дыка өөрүнчүг хүннү мындыг хүнде болуп турары-биле силер бүгүдеге изиг байырны чедирип тур мен. Кайгамчыктыг хүннүң амыр-мендизи-биле, хүндүлүг чаңгыс чер чурттугларым. Бо хүн болза кончуг аяс, кончуг кайгамчыктыг хүн-дүр. Чон маңаа чыглып, чериңер-чуртуңар, бис спортчу оолдарын деткип, улуг байырлал эрттирип туруңарга база артык өөрүп четтирип турар улус-тур бис. Бир-ле дугаарында болза чонумга болгаш чазак-чагырганың даргаларынга улуу-биле өөрүп, бистиң ынчалдыр чымчак уткуп турарынга канчап-даа амырап, өөрүп четтиргенивисти илередип тур бис. Келир үеде ажы-төлүвүс, салгалдарывыс Ак-Бог Сүт-Хөлдүң база оолдар, кыстары үргүлчү тиилелгени эккеп-ле турар болзун. Курай, курай. Эгелээшкинивисти база сагыш-сеткилинден база эң-не чоок болгаш деткип, дорт бистиң бо база эгелей берген база хүндүлүг база удуртукчуларывыс, Сүт-Хөл кожууннуң баштыңы, Тываның база чаан мөгези Хертек Андрей Валерьевич болгаш ол үеде база түр када ажылдап турган мээң чаңгысклассчым Сарыглар Дамир Владимирович база өөрүп четтирген, силерге дээдим чөпшээреп көрдүм. Ынчангаштың, хүндүлүг чонувус, шынап-ла бүдүн кожуунувустуң чурттакчы чону улуундан бичиизинге чедир черле ол хире улуг көргүзүглер көргүзүп чоруур ийи оглувусту деткип, бүдүн чон шупту деткээн болгай. Ынчангаш бүдүн чонувуска улуу-биле Андрей Валерьевич-биле мөгеер-дир бис. Бо эртип турар байырлалывыстың эң-не кол өзээ, кезээ болза, бо ийи мөге оглувус оон-даа соңгаар дуңмаларын өөредип, чаңгыс чер-чурттугларын база эки орукче углап-баштап чоруур кылдыр, черле ажыл-херээ дүрген, бүдүнгүр боор кылдыр, маргылдааларга-даа, тренировкага-даа четтиге бээр кылдыр, чиик караларны Сүт-Хөл кожууннуң сүзүктүг чонунуң мурнундан база өргүүрүн чөпшээреп көрүңер. Хүндүлүг мөге оолдарывыска база ам Сүт-Хөл кожууннуң, Тывада аңгы-аңгы булуңнарда чурттап чоруур чонунуң мурнундан шуптузунуң белээ кылдыр. Бот үглүүр болза, Ондар Саян Ойнолович. Ийи мөгевиске болза машиналарның дүлгүүрлерин болза суптур адыштан часкап, изиг байырдан чедирериңер, чаа.